in Frantza, Burica. Ah, ti dias a pensare mai ch'a s'edade 'e sessant'annos ma che fusti andada in Frantza. Mancu beru mi paret, arratzi 'e logu bellu. Ah, za mi fut agradau pagu a ddue bìvere. E tantu za non ddu at pagos bellos pitzoccos. E po cussu che nd'at inoghe puru, chi non tenent nudda de imbidiare sos frantzesos. E, ma si est bellu puru. E, Burica, non t'as poninde in conca ideas istranas? Cale ideas? Eh, a bisu meu, a bisu meu, ca custa Frantza t'at postu oriolu. Non ti ch'as a cherrer andare in igue puru, no? E, bell'e gasi. Totu chi esse tzapau unu triballu, za mi che fuo abarrada inoghe a iscuder perda a su sole. Dda dias a fai s'aconcada sende cussu, a badia, ch'est semper menzus unu cant'e pane assutu in domo tua che pan'aunzu in domo anzena. Eh, za tenes arresone, però ma ca non non ddu as esser prus tue, a mimi chie mi ddu jat custu cant'e pane, ite fatzo jeo? Prima chi cussu sutzedat, as a bier ca tue puru as a agatare su mere de sa vida tua. No dd'isco, a propositu, no dd'isco si ti nde ses acatada, ma unu pagu 'e tempus custu Andria Contene est semper in domo nostra, a cando un'iscusa, a cando po s'atera. E za dd'ischis ch'est a meda amigu cun babbu, triballant paris, 'etant s'arzola paris e cando capitat bufetant puru paris. Za tenes arresone, ma totu custu atacamentu a babbu tuu mi ponet duda, chi non crichet su babbu po agatare sa fiza. E nde pentzas totu de cosas tue. Lassami narrer tue poni mente, ca mamma tua at papau pane 'e sete forros e custas cosas ddas intendet a su fragu. Ite nde dias a narrer si una die o s'atra at esser dichiarau? Eh, no est mancu lezu. Certu ca no est comente unu frantzesu. E dda tenes cun custos frantzesos? Maladita s'ora chi ddos as connotos! Eh, non frastimes po cussu. Semus solu arresonande. E a s'ora arresonamos, sentza ch'essire fora 'e surcu però. Ite ndi, arrespundimi a sa domanda chi t'apo fatu como però. Ma puite s'est chistionau si achi? Non s'at chistionau, ma si nd'est fatu, depimus ischire ite arresponde, no? Eh. Mi paret ca tue ses poninde su carru a denante sos boes. Eh, dilliri tue e torras tue. Ma custu Andria Contene t'agradat o non t'agradat? E a narrer ca mi agradat est unu pagu tropu. Però za non mi diat mancu a dispiaghere. Iscantau as, e ddu cheriat meda. E ascurta, comà, finida cun custa istoria, ca dda ses fainde tropu longa. Prus a prestu, crica 'e ti nde mòvere ca si est fainde zai tradu e depimus ancora preparare su cumbidu de s'isposoria 'e Chiricu. Poite, it'ora est, Burica? E zai sas batros funt. Sì, toca ca est faindesi tradu. Prepara su cafè in sa cafetera e 'ogande a pizu sa druceria, fiza mia, toca. Beh, non sunt ancora arribbados sos invitados a su cafè? Non sunt arribbados ancora, non ch'at beniu nessunu. Ma comente? E umpare Peppe non si ch'est ancora presentadu? Ah, s'ora est po cussu chi ses torradu chitzo de su monte, ca tenias apuntamentu cun su cumpanzu de su coro, beru est? O s'ompare s'ampulla at essere. Tue fai su chi ses fainde e non penses a sos a sos fatos de sos ateros. Abbàdia, ca si cheres 'ogare 'inu, si cheres bufare cun umpare tuo, as a deper 'ogare 'inu. Ah, poite non che nd'at 'ogadu? Ne 'ogadu e ne che una cara che nd'at aer fra pagu, si sighis a bufare comente ses bufande. Su 'inu po su cumprimentu no at a mancare, si esset mancadu pois, umpare Peppe m'at nadu ca mi nd'at zadu una pariga 'e brocas, magari si at a cambiare pari cun su late. Ah, arratzi afari dias a fàere, ddi compras su 'inu e ddu zirris a domo a ti che ddu bufare. Arratzi afarista ses. E non pentzas a sas cosas chi pagu ti importan e pensa a 'ogare a pizu cussos drutzigheddos chi as fatu, ca su 'inu ja ddu pentzo jeo, sos fatos tuos. Abbadia, ista atenta a non fai dannu, mi, ca s'urtima 'orta as segau una damizana e ch'as perdiu fintzas totu su 'inu, ch'as perdiu. E ca eja ca non mi nd'imparas tue a 'ogare su 'inu, toca, vai, toca, va, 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 va. E chi est? A intrare! Salve Maria, Grassia prena! Oi oi, Ave Maria, o mare. Mi faghiat lastima a ddu lassare così solu, poveru. Ha fatu bene a ddu fai Totu malandau s'omine, o mare, a ddu 'idies. Ha fatu bene ca s'omine est antzianu e nois tziu Sidore amus sempre tratau bene meda. E po cussu amus fatu su Santu Juanni, ca amus sempre tratau bene. Però como tocai setzios. E tzertu, e non si setzimus, setzedi inoghe ba. A bellu a bellu, non si che lasset trumbulare totu una borta, no, a bellu a bellu. Oh. Ai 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 ai. E umpare, e umpare, non si biet ancora. Est essinde umpare. Ah. Est issortu est, intrasinde. Ei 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 ei. Oi oi oi. Apo s'istraccu totu una die marrande comare. Ah, s'istraccu. Ih, una cosa gasi. E za m'apo bufadu fintzas unu fiaschetto de abba, de abba niedda. Ti ses callentadu a s'ora. Ei ei ei. Ah, arribbados Oh oh, oh Ti fumus ispettande, Ave Maria. Ave Maria, umpare, Ave Maria. Oi oi. Ma istraccu mi seo. Ah, tziu Sidore puru ch'est. Comente istat tziu Sidò? No intendet nudda no. Est unu pagu 'e tempus no intendet nudda. Tziu Sidò, comente istat? Prega non faet, ca de unu pagu 'e tempus no intendet mancu su tiru 'e sa balla prus intendet, s'iscuru. Prus giovanu tziu Sidore, fut omine de cumpanzia fut tziu Sidore. Tzertu, tzertu, tzertu. Su biadu 'e babbu m'at contau ca cando fuit in zoventude tziu Sidore nanca fuit erettu comente una canna e lepidu chi non fuit, ompa, nanca faiat cussu sartu mortale chena ponner sas manos in terra, addirittura cun sas manos in bussacca. Ompa, canta lepidesa, za paret chi dd'assimbizzo eo puru, eh! Tocca e calladi, ca tue non ses bonu a fai mancu su cucurimbeddi in su lettu, tocca, est finida. E no mai issa, o disprezzare portat astros Santa Manoscola, oh, accidente, oh! In zoventude tziu Sidore nanca fuit fintzas omine balente, a si dd'ammentat cando in sa cortiza 'e Sant'Agostinu si giogaiat a s'istrumpa? A tziu Sidore nanca no ddu est mai arrennesciu a ddi ponni s'ischina in terra. Opa, si est po cussu, in totu su circondariu de 'idda nostra si poden antare in pagu de aer postu s'ischina in terra a mimmi puru però, eh! Ma ite nc'as a fagher tue, si no abarras prantau mancu solu, mesca si portas una tassina in conca? Eh, E ite apo a narrer chi giogas a s'istrumpa? Tocca, est finida. Cando mai issa est di torra, lampu ma ses limbi mala! Ti dd'at fatu unu filu 'e limba a mamma tua. O tziu Sidore, e cant'annos chi tenies? Toccai ca non faghet, ma cheret su podere 'e Deus a ddu fagher intendere, est surdu verdade, o mare. Prus a prestu, leademi custa crobischia. Non s'at atiu, Maria Maria Antonia. Eh, o ma, su regalu 'e s'isposoriu 'e Chirigu, o mare. Non ddi diat a toccare a su nonnu e a sa nonna a ddi fagher un'arregalu, mancari poveros siant. Non si depiat istrobbare, o mare, ca is atros seis zente de 'omo e non de cussu bisonzu. No, no, mare, ca Chirigu depet tenner un'ammentu de su nonnu e de sa nonna. E ite nos at 'atiu a soro, Maria Maria Antonia? Eh, o mare, no ischia ite ddi leare, o su servìtziu de sas tzìcheras, o sas tatzas, o de sos pratos. S'àtera die passande in su negòtziu de Lillinu Manca, in via Norbello, bio custa bella vetrina. Cun custu bellu servìtziu de cafè. M'est agradau meda e si dd'apo comporau. Ispero chi siat agradèssiu de parti issoro e chi si ddu godant cun salude puru. E cando bufan su cafè o mare chi s'ammentent de nois cun salude. Deus cherzat. Deus cherzat. Caderi, Deus cherzat. Caderi, faende cussas bellas tzichereddas chi at 'atiu o mare. Mi ti toches tue che fais dannu mi, ca custas funt delicadas. Ma bastat pagu a ddas ispistolare, no? Eh, no ant esser mancu fatas de cacainu. Eh, tue si non faeddas a sa russa non ses cuntentu. Po como Mari Maria Antonia dda ringratzio meda, ca non t'at bene da vida, sos isposos ja nd'ant a pensare issos. O mare, su mezus ringratziamentu diat essere a si fagher una visita a domo, dda dimus agradessire meda meda. Non t'at mancare penso, mare. Però como su cafè ddu fatzo jeo, ma is sas tzìcheras de cando mi seo sposada jeo, Mancari chi non siant bellas comente cussas, toca fiza mia, poniche sa cafetera in su forreddu. Eh, o mare, cando si semus cojuaos nois, sos tempos funi malos mi, e sos arregalos fuin a pagu puru. Tempus de gherra. E te cheria toccai un po'. Compa', ite ti naras, ite nde pentzais, si cantu istat faende su caffè, nois l'isterrimos una bella lassighedda? Compare, prus bella cosa de cussa non podet esser. Che tziu Sidò. Le! Alle ba! Buffa, una bella bella! Attenzione, ba, si che dette la sua. Tocca de custu. Ba! Una bella bella. Nino Fando, salude! Salude, salude. Comà, su fàmene, Ja mi paret cun sartitza! Piasi s'intrat a manu. Piasi s'at imparadu. Che burricu! Piasi s'intrat a su logu. Non si saludat cando ses a manu. E tocca. Buongiorno. Buongiorno. Nara Austinu, de inue ses arribande? Fui in domo de unu cumpanzu. Tue non mi dda contas giusta. Zogande a botza dias a essere. Fui istudiande. Istudiande unu corru, a m'azuare depia bennere a ch'ispostare sas arveghes ca so triballande oe puru e ringrazia che tenimos zente, si nono oe atru che pane e sartitza. Fai as papau! Toccai, ompare, ite as a criccare, toccai, non li fatzeis contu ca est pitzoccheddu, toccai! Ah no, non pare ca est faende troppu su bituleri, ddu depo amarre jeo. Tue no finidda de dirulare su logu, ca semus in festa como, no est su momentu. Eh? O ma', su caffè est prontu. E a s'ora passadu. Toccai tardu va. Da che cheria custu caffè. Oi oi. Est bonu puru, toccai, da sa frantzesa. Ah? Tocca tziu Sidore. A bellu. E si unu pistoccu puru. Beru ca diat a cherrer una tassinu, ba. Ddu ch'est su caffè, ba. E si mancat su tzuccaru aciunghiende, andamus a tiu de Frantza, ca nie meda prus baratu de inoghe. E tantu non m'as carrigau, che semos andaos carrigu comente unu burriccu e nde semos torraos carrigos e mesu. E tocca non ti lamentes, ca ti nd'as atiu de nie fintzas unu picculu marrone. Eh, ma cussas sunt sainas de miniera, sunt mezus, dopo si los fatzo bider. Eh, ma tenesiddos ca su marrone eo so allergicu. Como no est ora de nd'ogare a pizu picos de marrones. E prus a prestu, mari Maria Antonia, como pigat a s'aposentu. Con piaghere, ma. Mancu male. Compa', Mancu male. Mancu male ca custas feminas si nch'ant, custas feminas ponent sempri unu muntone de libros. Po unu bellu pagu 'e tempus abarramus cun su culu in assentu. Arresone tenies compare. Tenies arresone. Ma prus a prestu, ite mi contais de cussos logos de Frantza chi ais bistu? Ah, e in cue est istada. Ite che si dda Jeo puru, eh. Magari non ti agradat a ballare sa 'inza, beru? Eh. Ah, ba, ddu ch'est là. Lei a sola. Custa tzitade de Parigi, compare, ja no est pagu bella e manna. Ddu at una turre arta arta chi ddi nant ddi nant sa turre de Lelle o de Felle chi ddi nant. Felle. Su lumene zustu est Eiffel. Eiffel. Possibile chi ogna parola frantzesa dda depet istrupiare? Istrupiau ses tue, cussa turre, compare. Est fata totu de ferru iscatulau. Mi paret chi iscatulau ses tue, si none cust'ora che fuit zai calada. De ferru prenu o boidu a mimi mi nd'importat nudda, importanza chi non ti ses unu tipu mancu a mimi. Giustu. E bullones chi nos beiat compare. Beru. A miliones. Ma ite so nande a miliones? A migliaias! Fintzas sos chi mancas in conca a calicunu chi isco jeo. Nara Austinu, si mi ponzo su bonetto a su trottu, cudda surra chi t'apo promìttidu siat de como e totu là, non mi manchet de rispettu. Toccai compare, tenie presente ca est piciocheddu. Ma prus a prestu, ite s'antaiat a fai in cussu logu? Ah, su conte pappai, compare, est una cosa meda istrana. Ecco, fai la tua. Inie non papan comente nois. E ite l'ant a papare cun su nasu, no? No, tziu Pe', duos centimetros prus a bassu. E a s'ora che nois, toccai. Ma non cherio narrer cussu, no, pare ca inie faent totu a s'arrefessu de inoghe. Ma faimma cussu. Vostè, compare. Ei. Cun sa petza. Ei. Ite papat, sos macarrones o sa 'erdura? S'insalada, diaulu, compare, ite dia papare? E inie faent a s'arrefessu. Cun sa petza si papan sos macarrones e a prima gana si craccan sa 'erdura, mancu chi fessemus molentes, a cuddos moschios in brente sos moschios. Depias biere cussos macarrones, tiu Pe', ambos che lua, totu iscotos, parian una bacota de mastru 'e linna. Eh, solu non fo solu, non sunt chi s'agradau mancu a tie. Eh, giai compare ca a sos officios ddi nant crepas. Ma si l'immagina vostè sa chi a unu camerieri ddi nant crepas, vostè ite dat? Crepas a mimi? Abbaida, a minimu ddi des cun duos punzos a murros ndi ti at fai sos murros nieddos comente unu burricu. Ma prus a prestu ois, compare, ite nd'ais fatu? Nudda, mi so trattenniu. Como s'atera 'orta, compare, che s'ant s'ant 'ogau su su pische in sarsa chi ddi nant. Bae a sa bassa. Ma ite bae a sa bassa, ddi nant bouillabaisse. E ite diaulu. Deo apo cumprendiu bae a sa bassa e fut pigademiche su sambene a conca, mi ca. O ba', nadi a tziu Pe' su contu de su caule. Ba, ba, opa, non si che ses andados in Frantza a papare caule, no? Ma propriu in Frantza andaia a papare caule, umpare. Ma sigomente a Iccu su caule. A papare cosas noas. Ah. S'ant tocau custas cosas, s'ant tocau custa crucuta o iscrucuta. Choucroute. Iscrucurigaus chi siant custos frantzesos chi no ischint faeddare una paraula in italianu, umpa. Pensai, inie totu su frantzesu chi fintzas sos pitzocheddos ischint chistionare. Ite pretendes? Immaladitu. Ite pretendes? Sunt in Frantza e chistionan in frantzesu, no? Ma a su mancu a sas cosas chi nenzero su nùmene giustu. Pensai ca a su prosciutu lu tzerrian sarmone. Ma ite sarmone? Ddi nant jambon. Ses tue chi cumprendias su chibudda. Ah! Molla 'e totu lassai istare, non fatzemus non fatzemus a sa sa chibudda ca si nono faimus unu minestrone totu, mi compare. E torramus a su contu 'e su caule ca est menzus. Torrande a su contu 'e su caule. Eh. S'ant tocau custa cucutta o iscucutta chi fessit e fuit fuit caule cun sartitza. Sigomente ca a mimmi sa sartitza m'agradat meda, mi dd'apo papada totu. Invece su caule dd'apo lassau, intantu non mi depo fai pagu de aria su caule. Ah, Mattia, mi paret mi paret ca papamus mezus nois, beru o pa? Sa petza arrustia, sa sartitzedda, su fiascu 'e su 'inu, beru o pa? Totu unu est. Custas cosas chi ddas apo bias soltantu de su sole. Eh. Pensai ca una 'orta po pagu mi mancaiat diosu chi s'esseret fatu papare bruchetas. Crochetas! Eo apo cumprendiu bruchetas e intantu sa sustantzia non cambiat. E ite cosa sunt? Fai mi a cumprender. Fuint bombas o ba, ma de patata però. Ah! Totu sunt sas bombas de petza frisca, de petza molia. E ite diaulu si cherimus ponner cun custas porcherias, diaulu. Tenio sa resone. Però, una 'orta, a domo de sos Mundureddu. Est essiu bene consolau mio. Ba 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 sei cuntentu? Indovina ite s'ant fatu a papare. A li gusto? Grogu, ompà! S'ogu chi si ch'est, no paret mi t'as fatu a siccare, dio. Grogu, petze grogu, ompà! Mannu cantu una nughe! Ma ite so nande nughe? Tostoines pariana! Su verde! Nd'apo fatu una papada chi mi ch'at bogau su disizu 'e fàghere Rumba m'at leau unu fradure istogomo, no arrennessia a faedare nen de suba e nen de subra. Apo chi ti cale cosa mala depet essere e comente as fatu? Pompa, nd'apo cracau a tassas sighias de cussu licore chi inie lu tzerrian cun acca. Ite bene. Apo fatu calare su grogu, pompa! Pompa! Sa chi semus faeddende 'e contu 'e bufare prima chi torren cussas ucchi mannas. A tue puru nde cheres? E tocca, ti dena, a ti dena. Mi sa tassighedda inoghe la. Vostè nde cheret ba? Eh, ti tende. Tantu narat ca nono, sempre ca emmo narat. Salute! Salute, le. Gràtzias. E su 'inu, comente est su 'inu in cussu logu, compa? Mi fiat asciuttende a bucca a mie, cun cussu 'inu. Aspetta, ca. E su 'inu comente est cussu? Compa, b'at una calidade de 'inu inie chi ddi nant Bordeau. Bordo, su E assimbizat e assimbizat meda a su cannonau, ma su su nostru ddi fait batter a zero a cussu. Su lumene giustu est Bordeaux e non Bordeau comente naras tue. E assora su cannonau poite non lu tzerrian a cannonau? Poite poite unu est sardu. Poite unu est sardu e s'àteru est frantzesu, no? Ma si sunt iscritos in sa matessi manera, ma poite non ti callan? Toca, bai a si dda cumprèndere tue, bai. Narami unu pagu, compare, e cussu 'inu chi ddi nant iscampagna o isciampagna, assazau l'as? Assazau, compà, Pilighedda 'e femina, totu ispruma, e po su chi costat pois. Beru. Su champagne est su 'inu prus famosu de su mundu. Beru est. Eja. Ma ite? At a esser su prus famosu, ma non su prus bonu. Po a mimmi su prus bonu abarrat semper cussu de siccare su carru, compà, e po cussu si nde bufamus un'atera tassighedda. Tenies una santa resone. E ta est un'atera tassa, compare, ca mi est asciuttende a bucca. Bone, tocca. Tue puru, como nono ca si no t'iscudet a conca. Eh no. Ma a ti fai una pizza non ti andat meda? No. Ah, poi, René. Ah, puru. Su Sidore una tassighedda. Forza Sidò! Ah! Andare una tassighedda! No, ma fammi bere! imberriande sa conca. Ah, eccolo qua. Ah, bonu est, ba. Bonu, bonu, eh? Ehi, ehi, ehi. Ti naro compare ca custu 'inu, ma ite est de s'annu de ocannu? Custu est de ocannu. Tantu tenet su sabore fintzas de de s'inu bonu, de s'àghina bona. Custu, custu compare teniat rigordu po sas ocasiones mias. Ah, perché meglio nois. Deo si naro ca est veramente bonu custu zecchinu. Agradau ndi est o bar. Bellos arregalos, compare Sebistianu. Chi sos isposos si los godan cun salude e comente cheren e disizan issos. E cantu m'at contau comare Caderina ca s'azis fatu una bella vacanza. Bella, bella. Eh, custa Parigi bella est, manna. Prus manna 'e Casteddu, comare. A su mancus chimbant'annos a dienanti nostru. E pensai, Fintzas sos fizos los faghen custu comente inoghe. Ma ite mi ses contande, o pare cando su mundu est mundu? Sos pipios mi paret ca si faghen sempre a s'istessu modu, o pare, ite mi ses. Inie non prus, o pare, paret chi un'inizione petzi ne totu. O pare, chi bi metzant inizione totu su chi cheret. Magari est un'inizione unu pagu prus russa e. Ma ois, a Borica e Austinu comente dd'ais fatu? Cun d'una inizione unu pagu prus russa. Tenies arresone, pare, tenies arresone. De inizione sempre si tratat, ma inie fane comente sos chi fane sos pitzinajos cun sas bacas inoghe. Eh, non paret veru no. Lampu ma sunt Progredios meda sunt là compare, sunt a innanti meda de nois, e nois za semus pagu arretraos za, e su perdiu. Si permitit compare, jeo preferzo sa moda nostra e afanculo a su progressu. Zeo puru compare, vostè puru ba, a dipende. Compare, ca ses chistionande unu pagu a sa russa, non fait niente cambiare chistione. Etza domare. Eh, custa nura ostra, ite si narat? Frantzisca, comare Maria Antonia, Frantzisca. Ma custa Frantzisca, ite est bella pitzoca. Ah, una bella pitzoca, una pitzoca de oro, ma la depies intender comente est geniosa, cun papà, cun mamà, e basos chi non mi at, est sempre basande. Si est pro cussu, totu sos frantzesos sunt basadores. Appena ti bien ti che afracan a suba. E basu chi non ti ana. E non unu solu, batteros, duos una trempa e duos a s'attera. Los portaiamus sempre in su ampare, si che preniant totu sa cara de atzalia. E ba! O de rossetto si funt is femminas. E si sunt ispappande ti basan cun sa lavra prena 'e ozu. Toccai, ca su chi contat est su bonu coro. Ca Frantzisca su fait ca si cheret bene. Ca est una pitzoca aberu amabile, Frantzisca. E bellighedda puru est, non comente calicunu chi tenimus in domo nostra, no. Etza domare, e poita non benit su isposu. No, se domare a su mancus po como, ca funt andaos in viaggiu di nozze. In viaggiu di nozze, da si narat, e ite nos at leaos po donare su andamentu inoghe. Cantende a tie ca ses intelligente meda, ite ti nant a su. Si narat in viaggio di notte. Eja, bella sa prima e mezus su segundu. Ma poite non si narat in viaggio di notte? E poite segundu a tie ti nant viaggio di notte e non viaggio di giorno? Ma est ladinu no, si narat viaggio di notte poite sunt sempre crocaos, sunt sa gana frisca, sunt sa gana frisca umpare, sempre a lettu sunt. Biados issos. Is àteros seis andados in Frantza intro unu saccu e nde seis torrados intro una bèrtula. Va, abbàida chi est Austinu, va. Andria est avanti. Ah, avanza Andria, avanza. Una cadira, cara. Caterina, s'istrobo che torro un attimu momentu. Una cadira. Ca tantu nois semus andande siche ca che semus de ora. Ite de ora? No, mare. Ite de sia ancora ca no est ora passada. Ora est de ora. Torra a passare cussos drutzigheddos, va. Eh, cando est a si prenare drutzeria, no, ca si nono poi non papamus. Eh. Prus a prestu, o mare. Zeo, si permittis, non nde papo eo de drutzes, umpare ca porto sas dentes mantzadas, est preferibile bufare una tassighedda 'e 'inu, ca mi paret ca mi arrichet de prus. Salute! A sorza. Va! Auguramus chi sos isposos. Cun salude e comente disizat. Deus cherzat. Deus cherzat, Deus cherzat. E oe compare Sebistianu, comente ch'est cojuau a Chirigu, che cojuais a Burica. Ca como tocat a issa, compare. Gràtzias, compare, gràtzias. Su tempus est lòmpiu. Si, su tempus est lòmpiu. Sente su chi dd'at fatu. Oi, oi, cosa bella custa. Nara, Andria, e ite t'est pàssiu custu augùriu? Agradau ti est o no? E poite no, no, su e. Eh, ti est. Tocca là. Tocca e caladi che mannu e crica de ti nde pesare. Ehi, anda, anda. Dai, ajò, va, che s'ora 'e recuire, dai. Dai, noi si andiamo. Fetza ba. Fetza ba. Io. Beh, tue Andria setzidi inoghe ca ses appena arribau. Eh, no apo a istentare meda no, tziu Sebastianu ca cosa 'e faere ca dd'ischit non mi nde mancat. Andria setzidi ca como chi che ses ti passamus su cumbidu de s'isposone Chirigu, ca cando fuit in bidda fuit bonos cumpanzos. Si est beru però non ddu est su bisonzu, tzia Caterina, non s'istrobet. Nesciunu ddu istrobbu. Tocca Burica, passadi su caffè ca est ancora callenti. E unu pistoccu puru passadi Andria. No, no, non si istrobet. E a s'ora meda augurios a sos isposos e a sas familias puru. Grazie, grazie. Burica, fìgia mia, bae a s'aposentu e prentzache una pariga 'e cussos pannos chi bi sunt ammullonados. Una pariga ebbia, no? E tue, Austinu, bae a s'aposentu, bae a domo 'e sa Paulina e ti narat si at sa màchina 'e s'istempu. Sa màchina 'e s'istempu? Ite cosa est? Est un'atretzu ispetziale, bae ca ja dd'ischit issa. Boh, boh. Beh, Austinu, Andria, ite ti paret custu tempus? Si non proet cussa binzighedda nostra faet fine mala 'e cussu laore. Male andamus, ma isperemus chi si penset su tempus. Nara Andria, e mama tua comente istat? Eh, mama no istat po nudda bene cun totu cussos dolores pois chi dda trumentan, iscura. Non isco carchi cosa jeo Andria, jeo puru nde seo totu prena, m'intendo totu illumbada, m'intendo. Si ch'est fata peus de un'arveghe dema, sicura. E demo ses tue, ma non sei cussu puntu jeo no. E como finida de triulare su logu e lassa narrer a Andria sa missione. Andria. Zeo depio mandare a mama, depia bennere mama inoghe, ma sigomente est tota doloria e dd'apo crèfiu istraviare su caminu, casomai in unu segundu momentu. As fatu bene a non dda fai bennere, Andria, ca sos dolores funt cosa mala. Ca ja nd'isco carchi cosa jeo. E pois sas missiones ja dd'ischis narrer tue puru, ja non ses prus unu pitzocheddu. E pois in domo nostra ja ses in cunfidanza, no? E a s'ora, non nd'isco si est cumprendiu, zeo seo 'enniu, seo 'enniu a domandare a Burica isposa. A corp'e balla! A s'ora teniat resone 'ompare Peppe magari fessit cotu cudda 'orta ca cudda famosa otada fuit indiritzada a Burica, balla. Andria, ja ddu cumprendes ca su passu chi ses fainde est de importantzia e depes esser siguru de su chi fais. Caterina, jeo non solu seo siguru, ma nde seo sigurissimu ca fintzas su trattare chi tenio cun tziu Sebistianu e totu sa familia sua non fuit po nudda, no. Fuit po interessu, balla, eh. Nami Andria, e a mamma tua, nau si dd'as. E tzertu chi si dd'apo nau, eh, mi tenia inoghe chentza nde faeddare in familia, si dd'apo nau e issa puru nd'est meda ma meda cuntenta. A s'ora semus cuntentos nois puru, ca l'amus connotu sempre unu pitzoccu onestu e triballadore. Jeo puru seo cuntentu meda, Andria, ca de cando est mortu su biadu 'e babbu tuu t'apo sempre portau comente unu fizu. Però como sa chi depet esser cuntenta est s'interessada e paga dd'atzidu. Burica, o Burica, beni pagu pagu. Cosa cheres? Beni Burica e setzidi, ca ti depimus narrer una cosa. E ite cosa? Setzidi. Ascurta, fiza mia, comente bies inoghe ch'est Andria, ca est beniu po ti domandare a isposa. Tue s'edade ja dda tenes. Andria ja ddu connosches ca amus tratadu sempre bene meda, no? Ite faghes? Risposta bi as o ddu cheres pensare unu pagu? Si is ateros seis cuntentos. Tue depes esser cuntenta, fiza mia, ca ses detzidinde po sa vida tua, eh? E assoras jeo puru già nde so cuntenta. Burica, cheret narrer ca mi cheres isposare? Eja, Andria. Cè, ite cosa bella, comente adesso non sento pensande a Burica. Ti devo narrer ca si depies cherrer sempre bene, Andria, ca est sa cosa prus de importu tra pobiddu e pobidda. Ah, como Andria. Si ponimus sas arveghes in pari, e imbarramus sas binzas pari, e 'ettamus laore puru pari, e po arregallu ti 'atto cussu marrone cun su piccu in da parte de Frantza. Nossi, no s'istrobbet, tziu Sebastianu, a mimi mi bastat Borica, su marrone tenzesilu vostè. Oh ma, nau tzia Paulina ca sa macchina 'e s'istentu dd'at zai a àtere, chi si serbit A ddu torrare custu sero. Non si serbit prus, Austinu. Semus giai arrangiados. Austi, custa 'orta abarras sola, solu, abarras solu. E poite? E Burica? Ah, Burica dd'amus bendia a Andria. Ah, fiat cara. Tocae lassai sas brullas, ca oe est un'ocasione tropu bella. Amigos meos, oe seo tropu cuntenta ca fìgia mia puru s'est fata isposa. Interpretata da Mario Manconi nella parte di Sebastiano. Gioconda Sanna nella parte di Caterina. Antoniangelo Sanna nella parte di Chirigu. Maria Grazia Maria Grazia Cherazzo nella parte di Borica. Alessandro Ponti nella parte di Austino. Deborah Unida nella parte di Françoise. Tore Deriu nella parte di Andria. Parte di Pedro Sias. Anna Ledda nella parte di Maria Antonia. Antonio Piledu nella parte di Tiusidore. Maria Elena Mura nella parte di Brigitte. Marta Madau nella parte di Julie. Testi e regia di Maria Deiana. Eh, scenografie di Domenico Caviddu e Maria Mele. Tecnico in luce e suono Marco Uzzolu. Vi ringraziamo tutti della cortese attenzione. Auguriamo a tutti voi alla prossima occasione di un saluto e fortuna. Arrivederci a tutti, buonanotte. Bellu so e mi nd'abbizo, bellu so e mi nd'abbizo, fintzas mama mi dd'at nau, a su sole Massimiliano.